U clandestinu hè quellu chì sorte a notte, micca sempre per fà a bomba. Hà avutu lochi sfarenti, in l'anni 70. Noi, figlioli di stu populu. In l'anni 80. Des barbouzes. Nous nous... In l'anni 90. Mettons solennellement en garde. Hè sfarente u Tocolan. Hè nustalgicu di e notte turchine di l'anni 80. Hà a passione di e buttiglie di gasu. U ghjornu travaglia, di notte travaglia dinù. U clandestinu, in l'anni 70, s'hè battutu per e so idee, contr'à a speculazione immobiliare, a morte di a lingua corsa, per a ricunniscenza di u so populu. Parechje volte hà avutu a so porta sbundata à 5 ore di mane da u GIGN. È in prigiò tuttu u mondu si ne impippava d'ellu. Hè statu in zerga contr'à u Statu chì hà lasciatu corre i mafiosi per cuncentrassi nant'à i naziunalisti. È in l'anni 90 hè statu stumacatu da i scrucconi, i ladri, quelli chì anu pigliatu i soldi è chì si sò ghjuvati di a lotta per fà i so affari. Veulent s'emparer de la lutte du peuple corse à des fins personnelles. È hè statu in depressione davanti à a guerra trà naziunalisti. Era cusì u clandestinu, hà pigliatu i colpi, hè passatu per un scemu, s'hè battutu per e so idee è hè statu stumacatu. È ellu avia a paura chì a Corsica diventi cum'è un altrò. Avia veramente tortu? Fighjati in giru à voi.